Bismillahirrahmanirrahim. Idqalatil malaikatu ya Maryamu innallaha yubasyiruki bi kalimatin minhu ismuhul masihu ibnu Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa minas sholihin. Qala rabbi anna yakunu li waladu wa lam yasasni basar. Qala kadzalika Allah yakhluqu ma yasha idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Temriki didawaken idqalatil malaikatu ya Maryamu innallaha yubasyiruki bi kalimatin. Niki tasih nyritakaken ibune Nabi Isa. Maryam nalikane malaikat niku ngomong innallaha yubasyiru bi kalimatin minhu ismul masihu ibnu Maryam. Maryam niki didhawuhi kalih Gusti Allah. Allah memberikan kabar gembira dengan seorang anak yang namanya Isa bin Maryam. Wajihan fid dunya wal akhirah. Isa bin Maryam niku wajihan fid dunya wal akhirah, mempunyai pangkat di dunia dan di akhirat. Niki Nabi Isa dereng dilahiraken ya, dereng dilahiraken. Allah niku pun cerita tengene Maryam. Pun cerita sampai jenengi diceritakaken ngoten nggih. Sing jenengi Isa niku nggih Gusti Allah. Nggih. Ismuhu Al-Masihu Isa bin Maryam. Temriki ngoten. Isa niku sange dadi anak sing duwe pangkat di dunia niku duwe pangkat dadi nabi niku. Wal akhirah teng akhirat niki nggih duwe pangkat bisyafaah wa darajatil ula. Niki Nabi Isa. Wa minal muqarrabin, termasuk wong sing cedhek nang Gusti Allah. Kemudian kelebihane Nabi Isa maneh niku ayukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa minas sholihin. Nabi Isa niku sik dibandul. Sik dibandul niku cara bayi niku tasih umur pinten wulan ngoten. Niki wis iso ngomong. Niku Nabi Isa. Sik teng bandulan mawon pun saged ngomong. Nabi Isa niku termasuk wong saleh teng mriki dunekno ngoten. Begitu pun dijelasaken kategorine Nabi Isa, anake Maryam. Saat niki Maryam waktu niku dereng hamil nggih. Maryam dereng hamil. Maryam niku dereng hamil kalih Gusti Allah pun diceritani kathah tentang anak yang akan dikandung. Ngoten nggih. Jadi ngeten iki maksude Gusti Allah niku nuduhno bahwasanya proses nggih. Proses niku Allah roh kabeh. Bahkan Maryam niki hamil mawon durung Gusti Allah wis nyeritakno anake, wis nyeritakno jenenge, wis nyeritakno kehidupane Nabi Isa dunia sampai akhirat mun diceritakno kabeh. Ngoten nggih, niku Gusti Allah jenenge. Niku jenenge Tuhan niku ngoten niku lho. Artinya napa? Tuhan itu sudah tahu cerita hidup sampai nanti seperti apa niku wis seru. Ngoten nggih. Wis seru. Jadi mboten mungkin terus Tuhan itu enggak tahu apa yang sampean lakukan itu. Ora mungkin. Nabi Isa niki Maryam ngandung mawon durung, Tuhan sudah memberi nama. Tuhan sudah napa jenenge bercerita tentang bagaimana keadaan Nabi Isa nanti. Niku wis diceritakno kabeh. Niki Allah ya. Niki nduduhi Maryam. Kemudian Maryam jawab ngoten, qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basar.
Bagaimana mungkin saya punya anak? Saya tidak pernah bersentuhan sama laki-laki. Niki jawabannya Maryam. Artinya Maryam itu menjawab secara manusiawi. Gak mungkin menungso niku iso hamil lek mboten napa jenenge mboten nggadah bojo utawa tidak pernah disentuh seorang laki-laki niku mboten mungkin. Niki jawabannya Maryam itu jawaban secara manusiawi seperti itu, ngoten. Jawabannya Allah, qala kadzalika Allah yahluku ma yasha idza qada amron fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Niki jawabannya Gusti Allah. Ya wis ngono iku. Ya udah seperti itu. Jawabannya ngoten niku, gambarane ya iku ngoten. Al-amru kadzalika. Artinya teng mriki maksudnya ya ngono iku Allah yahluku ma yasha idza qada amron fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah itu bisa membuat apa saja. Allah itu bisa menciptakan apa saja. Allah itu kalau menghendaki sesuatu tinggal bilang kun fayakun. Ngoten nggih. Allah itu kalau menghendaki sesuatu idza qada amron fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, tinggal bilang kun fayakun. Ngoten nggih. Gusti Allah niku ngoten. Jadi Allah itu kalau menghendaki sesuatu itu ya secepat kehendaknya Allah. Allah tinggal bilang kun fayakun. Artinya apa? Kalau Allah bilang jadi, ya jadilah. Ngoten nggih, kun fayakun. Ngoten niku Gusti Allah nggih. Jadi ngeten lho nggih. Artinya proses yang sampean alami sekarang, sampean belajar, itu proses. Kalau Allah bilang kun fayakun, nggih. Kalau Allah bilang jadi, ya jadilah. Tinggal kita tinggal nunggu saja, nggih. Tinggal nunggu saja idza qada amron fa inna ma yaqulu kun fayakun. Kalau Allah menghendaki, ya jadilah apa yang dikehendaki oleh Allah. Jadi sampean niku wis gak usah kuatir, gak usah mamang ngoten nggih. Karena idza qada amron fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Niku pun sunatillah nggih ngoten niku. Ngoten nggih. Sunatillah ya seperti itu. Niki jawabi Maryam nggih. Maryam itu tidak pernah disentuh oleh laki-laki sama sekali. Mana mungkin bisa punya anak? Jawabannya ngoten, Allah kalau menghendaki sesuatu tinggal bilang kun fayakun. Niku Allah nggih. Dimana sampean itu sudah napa jenenge berproses sudah melakukan sesuatu. Sesuatu itu yang sampean lakukan, proses itu menuju kebaikan sampean. Kalau Allah menghendaki proses itu lama atau sebentar, itu tergantung Gusti Allah. Karena kehendaknya Allah itu secepat niku, nggih. Dadi nek prosesnya pun terserah Gusti Allah niku suwe apa napa mboten niku suwe apa cepet itu sudah terserah Allah. Tapi proses itu tetap harus ada, nggih. Kudu enten prosese, ngoten nggih. Tapi begitu Allah menghendaki maka jadilah. Makanya ngeten lho nggih. Untuk menjadi seorang wali seperti sampean itu punya kesempatan besar. Tinggal sampean menjalankan prosesnya apa enggak. Kabeh niku proses lho nggih. Kabeh niku proses. Semua yang terjadi di dunia niku enten prosesnya kabeh. Enggak ada yang tiba-tiba, nggih. Teng mriku dunekno nggih. Allah Ta'ala itu setiap menciptakan sesuatu itu mesti menjadikan sebabnya dulu. Likuli syai'in itu sababan. Segala sesuatu itu ada sebabnya. Ngoten nggih. Kabeh perkara niku enek sebabe, mboten moro-moro dadi niku mboten enten. Semuanya itu ada prosesnya. Niku lek sampean napa jenenge belajar teng tauhid. Napa niku kitab tauhid sampean itu Khoridatul Bahiyah napa Aqidatul Awam. Allah itu muridan. Allah itu punya sifat iradah. Allah itu menghendaki sesuatu.
Ngoten nggih. Kalau Allah menghendaki sesuatu iradat nggih. Niki ta'aluke ngoten nggih. Niku nggih enten suluhi, enten tanjisi. Artinya iradah itu ada prosesnya. Tidak tiba-tiba ngoten nggih. Tidak tiba-tiba. Lah kalau memang iradahnya Allah itu tiba-tiba loh, sampean njaluk sing tiba-tiba mawon nggih. Jadi sampean belajar niku gak usah berlama-lama. Belajar itu gak usah berlama-lama. Tapi iradahnya Allah itu tetap ta'aluk nggih. Tetap berproses nggih. Makane tengene sampean nek sekolah halalan niku latanul ilmah niku lho nggih. Itu waktu di zamani, dalam waktu yang lama. Ngoten nggih. Sampeyan itu bisa mendapatkan ilmu itu ada bahasa waktu di zamani itu dalam waktu yang lama niku proses nggih. Niku proses. Dadi mboten enten sing tiba-tiba niku mboten enten. Lah sekolah halal to nggih sampean? Nggih. Alalatanalul ilma niku lho. Sekolah niku nggih. Lah nggih. Teng mriku kan enten watuli zamani. Dalam waktu yang lama. Artinya ilmu itu kita dapatkan enggak ada yang tiba-tiba ngoten. Tiba-tiba oleh ilmu mboten enten nggih. Mungkin sampean ngomong, "Oh, saya kan ilmunya laduni." Laduni itu wa fil laduni niku kola. Ilmu laduni itu sedikit sekali. Ngoten nggih. Ilmu laduni niku sedikit sekali. Dan tidak semua orang dapat ilmu laduni. Miladuna ilman itu wali nggih. Walian mursida itu yang miladuna ilman. Sampeyan wali mawon ora sing diarep-arep laduni. Ora kelasmu ngoten nggih, ora kelasmu. Bukan kelas sampean itu, sampean cuma napa nggih? Menjadi penghayal saja sampean itu nggih, mboten penghafal tapi penghayal. Jadi jangan berpikir sampean itu akan dapat ilmu laduni. Yang punya ilmu laduni itu walian mursida. Seorang wali yang menjadi mursid. Okay. Sampean sapa? Mursid ora, wali ora, sing diharap-harap ilmu laduni. Ora teko sampean nggih, ora teko. Ngoten. Apa artinya sampean itu kalau mau ilmu ya sampean harus mengikuti prosesnya itu. Waktu zamani sampean harus belajar dalam waktu yang lama. Selama berapa tahun tergantung sampean. Tergantung sampean, boten tergantung Allah itu. Artinya gini, semua itu punya kesempatan untuk tahu, untuk mendapat ilmu itu punya. Tinggal kamu itu mau enggak menjalankan sesuatu yang menjadikan kamu itu mendapat ilmu. Namung ngoten tok. Nggih. Namung ngoten tok. Dadi mboten kok ilmu niku tergantung gurune mboten. Pokoke sampean belajar ngoten mawon ora ilmu. Karena yang punya ilmu itu Allah, bukan gurune, nggih. Lah nek guru sampean ngomong, sampean nek belajar karo aku dadi pinter, wis belajar sepisan ae, Pak. Ngoten lho nggih, sampean nyang ngoten. Sepisan mawon gak kesuwen ngono lho. Yang punya ilmu itu Allah. Yang membuat sampean ngerti itu Allah, bukan gurunya, nggih. Ojo salah lho nggih. Al-alim itu Allah, yang punya ilmu itu Allah. Berarti yang memberikan ilmu itu juga Allah. Guru itu cuma napa jenenge nek cara nabi ngoten rasul. Jadi hanya punya tugas menyampaikan. Nabi mawon kalih Gusti Allah diprotes kok nggih. Rumangsamu kuwe sing iso nuduhno wong-wong. Allah itu bilang begitu lho nggih. Nggih. Mangane wa malinah tadiya laula anhada. Nah Allah sampe nek pidato niku lho nggih. Laula kira An-Nahdiyah laula apa sih bahasane niku. Biasa sampe nek pidato niku. Oh sampeyan niku iso ngomong ora iso nglakoni nggih.
Kalau saja Allah itu tidak memberikan hidayah, maka kita tidak tahu apa-apa. Ngoten nggih. Kita ini nggak tahu apa-apa. Nggih. Niku unine ngoten niku unine. Nggih. Unine ya wis ngono iku. Jadi nggak ada orang belajar itu yang moro-moro ilmu niku terus teko gurune niku nggak ada. Guru itu sifatnya hanya nasri. Nasri itu kalau petani itu cuma nyebar benih, nyebar bibit. Bibit itu nanti tumbuh atau tidak empur tergantung bibitnya, tergantung ramutane. Ngoten nggih. Tergantung bibitnya, tergantung ramutane. Nah sampeyan tinggal disebari bibit niku terus piye, termasuk sing subur napa termasuk sing gersang wis karek ngono tok. Nggih. Jadi jangan berpikir ilmu itu datang tiba-tiba, enggak ada. Tenan. Kemudian ilmu itu datang dari gurunya itu enggak enak. Ilmu itu yang punya itu Allah, sing wae nggih Allah. Ngoten lho. Niki hubungane bagaimana kita memahami ngoten lho nggih. Maryam itu sampai mengandung saja belum sudah diberitahu seperti itu oleh Allah. Karena yang tahu niku Allah. Nggih. Sing roh niku Allah, wong niki namung buktekno mawon. Ngoten nggih. Cuma membuktikan saja. Benar seperti itu apa enggak ngoten. Nah, di sini Allah itu setiap Allah itu membuat sesuatu ngoten nggih. Menjadikan sesuatu ya cuma itu tadi nggih. Idza qadha amron fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Artinya kalau umpamanya sampean itu belajar nggih. Wis belajar sesuai dengan napa jenenge tata carane belajar sampean wis belajar. Kalau Allah mau ngoten menjadikan sampean itu orang alim moro-moro duwe ilmu kalih Gusti Allah, Allah itu juga tinggal bilang kun fayakun. Tapi sampean harus berproses dulu. Nggih, mboten enten sing tiba-tiba. Ngoten nggih. Niku idza qadha kalau Allah sudah mengendaki. Kalau belum ya proses saja dulu. Ngoten nggih. Proses saja dulu. Temeriku dunekno ngoten. Wa nu'allimul kitaba wal hikmata wal injil wa taurata wal injil wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum bi ayatin mir rabbikum anni ahluku lakum minatin ay hayatit tayri fa anfuhu fi fayakunu tayran. Temriki tasik nyritakaken iki. Nyeritakan wa nu'allimuhul kitaba wal hikmata. Niku teruse. Niki nyeritakno Nabi Isa. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.